Sæll Ingvar. Sæll. Herru, þú áttir nú ekki þinn besta dag í gær. Nei, langt í frá. Það var stýrisvesen sem átti ekki að geta klikkað. Býtum nú, hvað segðu okkur? Það bara hann var svo rosalega stífur í stýri og allt nýtt í því og já, menn ráðþróta í því, virðist vera. Býtum nú, skiptir stýristælu, rótor og tjaka eða? Já. Fyrir þessa keppni? Já. Og hver staðan á því núna? Það allt nýtt aftur. Býtum nú, allt nýtt aftur? Já. Og virka stýri núna? Já, það virkar en sennilega tjakkurinn of, eða það vita að tjakkurinn of sver, sko. Þannig að hann er mjög seinn. Þannig að þið vantar hann eru öflugur í dælu og sver eru rótor eða það bara öflugur í dælu? Minka húsi á tjakknum, það væri rosa gott. Aldrei að minka? Í þessu tilfelli er það betra, jú. Var það eina sem var að þjóður ekki? Eina, ok. Já, það var eina sem var að... En stýrið er bara svo rosalega stór partur í þessu að það má ekki klikka. En hérna... Hægur, sko, þetta var eins og... Ég var svo lengi að öllum hreyfingum, sko. Já, hérna, en segðu mér annað. Nú ert þú með nýtt fjöðrunarkerfi. Já. Og það hefur verið að reyna að læra á það líka. Já, ok. Ertu ekki búin að stilla það upp eða neitt eða? Nei. Þú ert með mjög erfið svör. Það, já, nei. Já, við erum... Það er ekkert annað það að segja. Við erum bara að reyna að finna einhverja góða stillingar á því, sko. Og það bara fer tími í það. Þú er ekki pælt í að fara í gjónum dag bara náttur? Nei, við verðum bara fá reynsla á þetta og þeir eru að nota þetta bæði spaðinn og fleiri. Þannig að það hefst ekki neitt nema að reyna áfram, sko. Gott að hefða. Gangið við í dag.